maũvoo ala twakumbanĩsya kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Sharon Ndinda nũkũtũalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie Ngwa Mũtunga, na aa nĩ katĩ wa ala tũmanengete ĩto kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Mũyumbe wa Kaiti kũkũlya mĩlati ĩla yambĩĩw'e yambe ũminwa mbee wa ĩngĩ kwambĩĩw'a. Mũyumbe wa Mwala kwenda Kalonzo aeke ũkenga Akamba kana mai silikalĩnĩ. Nĩ syama iendee na kwĩvanga ĩũlũ wa mwaka wa 2027 nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu ĩkũmbi ya siasa. Na nĩtũkũendeea na kĩlungu kitũ kya kelĩ kĩ mwanya ĩũlũ wa ũwau wa mũthelo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, na nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye. Mũyumbe wa Kaiti Joshua Kimilu nĩwenda silikalĩ ĩminĩĩe mĩlati ĩla ĩkwamĩte Kaiti na kaunti ya Makueni, ĩla nĩ vamwe na malelũ, silanga, katĩ wa mĩlati ĩngĩ. Mũyumbe ũũ nĩwaweta ũketha wĩ ũndũ wa kũmakya silikalĩ ĩkyambĩĩsya mĩlati ĩngĩ kavindanĩ kala mĩlati ya myaka kauta ĩkwamĩte. Aneenea ũũ kĩsionĩ kya Isovya, kĩla kĩ kĩlio mbunge kya Kaiti kyathĩnĩ kĩmwe kya kĩ-mũsyĩ. Caleb Kyalo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Ambai kũminũkĩlya kĩla kyanzĩisw'e nĩ kana mwambĩĩsye kĩngĩ. Nĩ wĩto wa mũyumbe Joshua Kimilu kwĩ silikalĩ wa Mũsumbĩ Ruto ĩũlũ wa mĩradi ya Ũkambanĩ, na mũno mũno vaa Makueni, ĩla yambĩĩw'e nĩ silikalĩ wa katĩ na ĩtaaĩsa kũthela. Mũyumbe ũũ nĩwatinĩa kĩwanza kya Wote, mũradi mũnene wa silanga wa Thwake, na ũla kũthela kwaw'o wĩ na mbola, na ĩndĩ malelũ kauta ala makwamĩte vaa Makueni. Nenda kũkũlya mũsumbĩ witũ nĩ kwondũ wa project ila syĩ vaa Ũkamba. Twĩ na project mbingĩ syĩ vaa Ũkamba ila syambĩĩiwe, ta lelũ witũ ũla umĩte Kasikeũ, ũla umĩte Sultan ũkaenda ũvika Katũa kwĩsĩla Nungunĩ. Lelũ ũsu nĩwambĩĩiwe myaka ya vaasa, na yu ũtiele vandũ vaini na nĩwakwamie. Project ta kĩwanza kya Wote, project ta Thwake Dam, project ta Konza City, isu nĩ project ila vaa Ũkambanĩ syambĩĩiwe na nĩsyakwamie. Na project isu ikaalya ũthela twona maendeeo manene vaa Ũkambanĩ kwitũ. Kwoou twĩkũlya mũsumbĩ, tũikwenda maũndũ maingĩ ma kwambĩa project sya imbya, syamba ũthela project isu, nũndũ isu syathela, tũketha twona maendeeo maingĩ vaa. Na kĩu nĩkyo tũũmũkũlya ambe kwĩka. Kimilu nĩwaweta kana kwanzĩĩsya project nzaũ sya tene ikwamĩte nĩ kũtũnga Makueni ĩtina kĩ-maendeeo, akĩvũthĩĩsya ũneeni wa silikalĩ wa kana ndĩ na mbesa kavindanĩ kala ĩkwete kwanzĩĩsya project ingĩ nzaũ sya mbee ikwamĩte. Nĩkwĩtha twĩwa silikalĩ ĩna mbesa, na etha ĩna mbesa na twĩona project yambĩĩsw'a, na isu inamba ũthela, ku nĩ kũtũnga kĩsionĩ ĩtina. Kwoou twĩkũlya silikalĩ yambe ũmina project ila syambĩĩiwe, o tondũ ithyĩ twĩĩtwe kana project, ona mũmbunge alika amba ũmina project ila inaĩ vo. Kwoou twenda silikalĩ yoteele yatĩĩe mwolooto ũsu wa project ila sinaĩ vo syambe kũmina nasyo. Tũeke kwĩwa silikalĩ ĩna mbesa. Na twĩona mũsumbĩ na andũ make kĩla saa maendete nthĩ sya nza, nthĩ sya nza, nthĩ sya nza. Mbesa isu meũtũmĩa kũthi nthĩ sya nza syamba ũlika mĩradinĩ ĩla yakwamie, twamba ona ĩithela, nĩ kana wĩthĩe maendeeo nĩmoka kũu kwitũ. Mũradi wa Thwake katĩ wa mĩradi yonthe ĩla yĩendee vaa Makueni nĩ ũmwe ũsyaĩtw'e mũno kũolanga mathĩna ma kĩw'ũ na nzaa, ti Makueni yoka, ĩndĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Na ĩndĩ ndatĩka ya mũthya, yĩla minista mũvĩanĩ wa kĩw'ũ Alice Wahome wavikĩte vaa silanganĩ ũũ, wawetelwa vakuvĩ ĩlungu ya 70 ĩũlũ wa 100 kũthela. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo, Makueni. Mũyumbe wa kĩlio kya ũyumbe kya Mwala Vincent Musyoka nĩwenda mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka aeke kũlulutĩkya mbaĩ ya Mũkamba kana yĩi silikalĩnĩ ya Mũsumbĩ Doctor William Ruto, aiweta kana Akamba aingĩ nĩ manengetwe myanya ya mawĩa silikalĩnĩ, na yu nĩ ĩvinda ya mbaĩ ya Mũkamba kũkwata mbau silikalĩ nĩ kana ĩtetheke kwa kũkwata maendeeo. Mũyumbe ũũ wa Mwala aneena ndeto isu kavindanĩ kala ũkũvingũa mĩlati ya mataa ma Mulika Mwizi ala wĩkĩte masokonĩ me kĩvathũkany'o kĩlionĩ mbunge kya Mwala. Daniel Mwongela nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mwala, Engineer Vincent Musyoka, na ũla ĩngĩ nĩ mũandĩki mũkwatanĩthya wa kyama kya UDA, nĩwakũlya mũtongoi wa kyama kya Wiper o ũndũ ũmwe na atongoi angĩ ũkalĩkonĩ wa ũlei ndaeke kũkenga mbaĩ ya Mũkamba kana mai silikalĩnĩ. Nũndũ vai mũndũ ũmũnthĩ wũkĩla akasya kana Akamba mai silikalĩnĩ. Lazima ieleweke kwĩthwa Akamba silikalĩnĩ ndĩmaanisha nĩ lazima ngania na ngania. Ti lazima Wiper ĩketha nthĩnĩ wa silikalĩ kenda Akamba maketha silikalĩnĩ. Tene kwani Kawaya koĩ silikalĩnĩ nga kana kove silikalĩ nũme nengĩ nga. I am the National Organizing Secretary wa kyama kya silikalĩ ĩla, silikalĩ, kana silikalĩ ĩla in power today. Kyama kĩla kĩtongoetye kĩĩtwa UDA. Na kyamanĩ kĩu, ninyie mũandĩki mũnene mũkwatanĩthya. Ndi silikalĩnĩ ata? Akamba ala ndongoetye mai silikalĩnĩ ata? Na mwanya ũsu wĩ nthĩnĩ wa silikalĩ. Ũmũnthĩ nĩnĩũngamĩte sitima w'onthe wa Kenya na mauta. Ndi silikalĩnĩ ata? Ũmũnthĩ twĩna ministers aingĩ mbee wa ũndũ twaaĩthwa namo since independence. Yu wenda mbĩa yu Akamba onthe, yani asu ti Akamba yu. Yu yani yenye yu ndwĩkie nye Kawaya nũndũ nĩ, yani nye Kawaya nũndũ no lazima ũndũ ũkethwa wĩ wa mũndũ ũngĩ. Yani nye nditwĩka nĩ nengetwe ka mwanya ku ka ũtongoesya maũndũ na andũ angĩ mayĩanĩwa ũu. No meanĩwa nũndũ ĩ. No meanĩwa nũndũ ĩ. Vai maana andũ amwe ngwona na meekya maangi maĩle ũmanya kana Akamba nĩmamanengete opportunity kwa ĩvinda yĩasa, na vai mũndũ wĩna kĩvũthya, na vai mũndũ ũkamavũthya. O ĩngĩ nĩwendaa atongoi asu ũkalĩkonĩ wa ũlei makwatĩanĩe vamwe na kũmanthĩa mbaĩ ya Mũkamba maendeeo, vandũ va kũvũa silikalĩ na kwĩtĩkĩla kana ĩvinda ya ũsakũani nĩyavĩtie na kwĩtĩkĩlana na ũtongoi ũla wĩvo kwa oyu. What we should be doing nĩ kũneenany'a na mũsumbĩ ũla wĩvo, na andũ ma realize kana o Kawaya nũtetheanĩisye na andũ aingĩ mũno, na esũva Ruto atũnenga myanya mingĩ mũno ya Akamba. Kĩla maĩle kwĩka aa meũthokoany'a mũuo na kũkenga andũ nĩ kũtũetea mavata. Aneena ĩvindanĩ yĩla watongoesye ĩseso ya kwakany'a mataa sokonĩ syĩ kĩvathũkany'o Ũkamba ũũ wa Mwala, vala wathana kana nũkũendeea na ũtwaĩĩsya ĩseso yu ĩlembetanĩ ya Ũkamba na nthĩ yonthe ya Kenya. Kwa high mast. Naminana na isu in a week or so, nĩngũthi ĩngĩ vandũ vetawa Kavumbu, nakany'e taa o wa mũthemba ũũ, nume Kavumbu nĩ Mbani, nakany'e taa wa mũthemba ũũ, nume Mbani nĩthi vandũ vetawa Tũlĩla, nakany'e taa wa mũthemba ũũ, na nauma vu ĩndĩ ndithi wa Mũnyũ, nakany'e taa wa mũthemba ũsu. Nĩendee ũu, programs ilĩ ingĩ ngwanzĩĩa o mwakanĩ ũũ sya ĩndĩ yu alongside mataa kwĩkĩa ila syĩtawa street lighting, wĩthĩa katika kĩla soko ve taa ũũ na ve taa ila ingĩ yu imulĩkaa ta Nairobi, imulĩkĩte masoko maitũ kĩla kona. And we are going to extend this program katika region yitũ ya Ũkamba and beyond. Nũndũ ndiũngamĩe Mwala wĩ w'oka, nĩũngamĩe Mwala, Ũkamba na also Kenya as a whole. Na nĩngwenda Akamba maitũ wĩthĩe nĩmakwata benefit ya ũvisi ũũ nĩ naw'o wĩthĩe andũ nĩmathengewa nĩ mwaki. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma Mumbuni ya Mũndũ, Mwala, kauntinĩ ya Masako. Ateti meoneka mambĩĩe kũvangĩĩa ũsakũani mũnene wa ũsumbĩ wa mwaka wa 2027. No kyumwanĩ kĩĩ, vala kyama kĩla kĩtongoetye kya UDA kĩnakomanie na akwatanĩthya makyo kuma kauntinĩ syonthe 47. Nthĩnĩ wa ũmbano ũsu, mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua na mwene kĩvĩla wa kyama kĩu, ngavana wa Embu Cecily Mbarire, nĩ manawetie kana UDA yĩtongosya myaka 100. Ngalĩkonĩ ĩĩ ĩngĩ, nakyo kyama kya Jubilee, ngusanĩsyo nĩsyosie mũkondo ũngĩ ĩtina wa mũnini wa mwene kĩvĩla David Murathe na mũandĩki mũnene Jeremiah Kioni kũkuthũwa kuma kyamanĩ nĩ ngalĩko ĩla ĩtongoew'e nĩ ayũmbe Kanini Kega na Sabina Chege. Twĩsisya kyama kya Wiper ungu wa Kalonzo Musyoka kĩkwatiwa kũtwaĩsya ũmbano na ndongoi syakyo Wakatano ũkĩte kĩthitonĩ kya kwĩvanga kĩĩ kyonthe kĩsa ũtiĩla ngwatanĩo ya Azimio va. Nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa na Benjamin Mwaka. Kya UDA kyumwanĩ kĩu ũtelevanĩ wa mũnini wa mũtongoi. Kyamanĩ kĩĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩkĩkomanie na atongoi moo ma kũya ndũanĩ no kana kũendeea kwaka ũlũmu na mĩĩ ya kyama kĩĩ mayũmbanĩsyonĩ ma kula nene syũkĩte. Ndongoi sya kyama kĩĩ yu syĩweta meenda kĩkale ũtongoinĩ myaka 100 yũkĩte. We are going to build a huge mass movement called UDA, a serious political machine that assessors have said will be around for the next 100 years. Ukambani is good, wanatuita. Nyanza itself, hii ODM tutagawa nusu, 50-50. Na tusukume ikuwe 50 plus 1. Narok is good. Kajiado is good. Kisii is the best. We have literally taken over the country politically. Na mambo bado. UDA o yĩendee kwĩvanga ngalĩkonĩ ĩngĩ, nakyo kyama kĩla kĩnatwĩe ũtongoinĩ myaka 10 kya Jubilee no kĩendee kũvalanĩka. Ũkava ũla wĩ Azimio nĩ ungu wa mwandĩki mũnene Jeremiah Kioni na President ũnenũkie Uhuru Kenyatta no ũendee kwĩyũkitĩa ũikavenwe kyama kĩĩ nĩ ũkava ũla ũngĩ ungu wa mwandĩki mũnene mũyumbe wa Yala Kanini Kega na mũtongoi wake wa kavinda mũyumbe mwoloote Sabina Chege. The report of the National Disciplinary Committee, that is the TNDC, relating to the disciplinary matters against the Honorable Jeremiah Kioni, the Honorable David Murathe, and Mr. Kagwe Gichohi. Sanctions under Article 14(4) of the party constitution. A, the charged member is hereby expelled from the party effective from the date of this decision. O nzĩanĩ o ta ĩĩ, nakyo kyama kya Wiper kĩvangĩte ũmbano mũnene wa amemba moo wikendi ũkĩte kũya Yatta kũneenanĩsya katĩ wa maũndũ kauta ũnĩ wa ũteti wa ndongoi ya Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka mesanĩ ya ũteti wa ũsumbĩ. Ya mũthya, ndongoi ii syonthe nzakũe ungu wa Wiper ikomanĩte kũya Naivasha syeetĩkĩlanile kwĩkala Azimio no kana kũlũnga makinya ma silikalĩ. I'll put the question then. As many as the opinion that we remain solidly in Azimio la Umoja One Kenya, say aye. As many as of the contrary opinion, say nay. I hear none. No nthĩnĩ wa ũneenany'a wa bipartisan ũla ũendee oyu na ũla kyumwanĩ kĩĩ wĩtĩkĩlanile kũkony'a makundi kauta ma ndĩni o ũndũ ũmwe na ma kũtetea haki sya mwene nthĩ mesanĩ ya ũneenany'a, Azimio yĩenda vinya wa syama kũthũkũma syĩũngamĩe wĩthĩwe ũneenany'anĩ namba ĩmwe mesanĩ ĩĩ no kana syama ta Jubilee ila nĩ ituĩ nene ngwatanĩonĩ ĩĩ ya ũlei inengwe mwanya wa kũendeea iteũvalanywa nĩ silikalĩ. Na nũndũ maandamano nĩmambie kwosa breki, Azimio yĩthĩwe ĩsyaĩĩsye kwa vakuvĩ kyumwanĩ kĩĩ makinya ma silikalĩ. Ũneenany'anĩ mũũtĩa kũkony'a mwĩao ũmwe wa ũkolany'a wa mbesa kwĩsĩla koti, yani financial bill, vala mawetete ethĩwa nĩũvĩtũkĩthw'a kwa lasima, nĩmeũsyoka ĩngĩ va kũũ malelũnĩ, yani maandamanonĩ, kũtetea mwene nthĩ. That if this bill is railroaded through Parliament, Kenya Kwanza must prepare that we will have no option but to mobilize citizens around the country to fight for themselves. Punda imechoka. Raila nũlasimĩkie kyumwanĩ kĩĩ kwĩtetea kana kwonekana kwake vakuvĩ na Mũsumbĩ William Ruto kyumwanĩ kĩvĩtu kũinaĩ na ũito kana kũyelekele kũsyaa ngethi ya handshake. Raila na President William Ruto nĩmanonekie kwa vakuvĩ mathikonĩ kũya Nyandarua masyaĩĩsya mathaũ ma Kipkeino Classic Kasarani, na ĩtina ĩthaũnĩ ya Mashemeji Derby kĩwanzanĩ kya Nyayo Stadium, syonthe ila inaĩ wikendi mbĩtu. Huyo mzee tumeona juzi akiona rais pahali anakuja, anapigwa picha. Tumemkaribisha hata kesho. Akuwe karibu na rais, apigwe picha. Iko hasara tutaenda? Hakuna, bora tu asilete mambo ya handshake. Mr. Gachagua understand we do not want any handshake with Kenya Kwanza. We have not asked for it, we don't want it. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa, ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin na Mwaka. Amwe ma atongoi ma Jubilee kuma ngalĩko sya kĩsũanĩ nĩmavũthĩĩsya amwe ma atongoi kyamanĩ kĩu matongoew'e nĩ Sabina Chege maiweta kana nĩmekwĩthĩwa maivika ũmbanonĩ wa madelegate ma kyama kya Jubilee na ũla ũvanĩĩwe kwĩthĩwa mũthenyanĩ wa ũnĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi me mwamba na ndongoi ya kyama kĩu Mũsumbĩ ũthyũmũĩw'a Uhuru Kenyatta. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Mĩthenya mĩvũthũ ĩtina kwĩtha ngalĩko ĩmwe ya kyama kya Jubilee na ĩla ĩtongoew'e nĩ Kanini Kega na Sabina Chege kwĩtha ĩnatangasie kana nĩ kũmũkuthũa kyamanĩ mũnini wa mwene kĩvĩla kyamanĩ kĩĩ David Murathe na mwandĩki mũnene wakyo Jeremiah Kioni kuma ũtongoinĩ wa kyama kĩĩ, o ũndũ ũmwe na kũtangaasa ũmbano mũnene ũla ũnavangiwe kũtwaĩwa mũthenyanĩ wa ũnĩ wĩtĩtwe nĩ President ũthyũmũe wĩa Uhuru Kenyatta, ũitwaĩw'a yu nguthu ĩmwe ya ndongoi ila ikwataa mbau Jubilee kaũndĩnĩ kaundinĩ ya Mombasa nĩmeyumĩlya na kũtangaasa kũleana na wĩto wa Kanini Kega, vala maweta mo ta matambũĩte president ũũ wa tene Uhuru Kenyatta ta we mũnene woo, na mũthenyanĩ wao nĩmeĩtha maivika ũmbanonĩ ũsu mũsyĩnĩ wa Ilovi kwĩtĩka mbu yake. Yeye ametuita NDC Jumatatu, sisi tumejadiliana hapa karibu 2 days, tuna mikutano kwa ajili tuangalie vipi msafara, tutatoka vipi hapa, twende zetu Nairobi kwenda kumsapoti kiongozi wetu. Sisi tuko hapa kumwonyesha kuwa hapa Mombasa, Lamu, Kilifi, Kwale, Taita Taveta, Tana River, tuko na wewe 100%. Na wala wewe usiche, manake Wabajuni wakwambia, tuko na wewe moja kwa moja. Mtu akiona ametosheka na chama cha Jubilee atoke ende kwake, lakini kama mtu ajua yeye bado yuko Jubilee, we are extending an olive branch. Tunawaalika na wao kwenye NDC Jumatatu. Ushaona? Na wao wanaalikwa. Hakuna mtu aliyosema, au sio? Tunawaalika kabisa waje kwa amani. Tuje tumalize NDC, kila mmoja anaweza. Jubilee is bigger than anybody in this country. Maineena na andĩki ma maũvoo matongoew'e nĩ ũmwe woo, Yasir Noah, mũsyĩnĩ wa Mombasa, nĩmawete kana mo me ungu wa mũtongoi woo na kũleana na ngalĩko ĩsu ĩngĩ, maiweta kana kyonthe kĩla kĩĩtha kĩituwa ũmbanonĩ ũũ nĩkyo meĩtha mayĩatĩĩa ta amemba ma Jubilee. Maitũla mũtĩ vanene ngalĩko ya Kega na Sabina Chege nũndũ wa kũvũthya mũtongoi ũla wamathokisye kyamanĩ na kũmakwatĩlĩĩla. Wao wasituharibie. Yeye Kanini Kega ana kitu gani ya kutuambia ama ya kutuharibia chama, my friend? Amebebwa kutoka ni tope, Uhuru akamsafisha, akamweka mahali kama pale. Mtu bali ashukuru, ashukuru. Manake kama wewe huwezi, sisi Waislamu kuna kitu tunasema, kama huwezi kushukuru binadamu, hata Mwenyezi Mungu huwezi kumshukuru. Sabina Chege, kina mama hapa wote wakulaani, kweli ama sivyo? Kweli. Twamlaani, hatumlaani? Twamlaani. Kwa sababu hana shukrani. Yeye mwenyewe ana capacity gani kwanza ya kuweza kujiita, umenielewa? Ati party leader? Wachaneni na chama cha Jubilee. Kina wenyewe na wenyewe ni sisi, na sisi ndio tuko. Na yeye ni mtoto sana kwa Jubilee. Aheshimu Uhuru Muigai Kenyatta. Asiangalie, hakuna watu ambao wa kutoka Mount Kenya wanatukana Uhuru. Hasikii, hakuna hata mmoja. Hata viongozi wa sehemu hiyo ya UDA. Kwa nini yeye? Ũneeni ũũ wĩũka vala navo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, Sabina Chege na Kanini Kega maendee ũthingĩla kana ũmbano ũsu ũvanĩĩe ũtwaĩwe mũthenyanĩ wa ũnĩ ũyĩĩtha kw'o. Nataka nitangaze nikiwa katibu mkuu wa chama cha Jubilee, kesho hakuna mkutano wa NDC. Tutaitana mkutano wa NDC wakati utafaa. Our former party leader ambaye alikuwa ni rais, tunamheshimu sana, wakati wake wa miezi 6 uliisha. Na kama chama tutarudi mashinani ili tufanye maneno yetu, ndio ifike maneno ya delegates pale. Nimwombe kwa heshima, sasa yeye ni mzee, anafaa atulie, akuje polepole, atuofe sisi kama watoto ambayo ameacha wadogo advice, lakini tungeshtuka sana tukimwona akienda pale kwa street akifanya maandamano. Wewe Mheshimiwa Uhuru umetuaibisha sana. Sisi ambaye tumefanya kazi na wewe, umetuweka chini sana. Umetuaibisha sana. Chama ya Jubilee ilikuwa na wajumbe 180, ukasambaratisha, ukamaliza. Joseph Kitheka, ngilivoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV. Ũwau wa mũthelo nĩ ũmwe katĩ wa mawau ala mũndũ ũtonya ĩkala naw'o mwĩĩnĩ kwa ĩvinda ĩasa atekũmanya, na ũwau ũla ũkwatanaw'a kwa nzĩa mĩtũkĩ kwĩsĩla nzĩanĩ kĩvathũkany'o ta kũmanyana kĩ-mwĩĩ katĩ wa nzĩa ingĩ. Ene nthĩ mbee wa milioni 1 vaa Kenya nĩmaendee na kũiita ũwau ũũ wĩ mũisyo kwĩsĩla kũtũmĩa ndawa sya kũkitana na tũlinyũ twa ũwau wa, kana ũwau ũsu, ila nĩ ARVs. Yo silikalĩ nene na ila sya kaunti syĩyũmbanĩtye ata kũkitana na ũwau ũũ, namo ene nthĩ mena ũmanyi wa kwĩana ĩũlũ wa ũwau ũũ? Nĩ nthĩnĩ wa ngewa yĩ mwanya na ĩla tũmĩvatisĩte mũthelo ũyaathela. Ĩsũvĩe mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, Onesmus Kyalo, nũkomanie na awau ma ũwau ũũ na kũmũelesya kana kũmaelesya savalĩ yoo ya kũiitya ũwau ũũ, naw'o mũvea wa ũiiti Kitui ũielesya nzĩa sya kũkitana na kũnyaĩĩka kwaw'o. Na kĩĩ nĩ kĩlungu kya kelĩ kya ngewa ĩno. Nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya kelĩ kya mũthelo yathela ĩsũvĩe, nĩtũneenanisye na ene ianda mĩvĩanĩ ya ũima wa mwene nthĩ vamwe na mĩvĩanĩ ya ũiiti silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui. We ĩtina wa ikundi ya kũkitana na kũnyaĩĩka kwa mowau wĩva wa mũthelo va nthĩ ya Kenya ya National Systemic Disease Control yaweta ũwau wa mũthelo nĩũendee na kwambata, Akenya meyũmbanĩtye ata kwĩsianĩa na ũwau ũũ? Mũtongoi TV nĩtũtwaisye ũkunĩkĩli kũthũima ũndũ maũndũ ma kwĩsianĩa na ũwau ũũ vaa kauntinĩ ya Kitui mailyĩ. Athoosya ma matuka ma ndawa vamwe na syĩndũ sya kũsiĩĩa ũwau wĩ mũisyo wa mũthelo vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, na ala maneenie na Mũtongoi TV nĩmawetie namba nene no yĩendee na kwĩyumĩlya kũmanya ũima woo wa mwĩĩ, na mũno ũwau wa mũthelo. Jacqueline Nyiva nĩ ndakĩtalĩ wa pharmacy ya Elena Med vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, vala ũtwaĩsya ũthimi wa ũwau wa mũthelo, ĩweta namba nene ĩthĩĩtwe ĩkĩyumĩlya kũkwata ithimi sya ũwau wa mũthelo vaa Kitui. Ve mbingĩ ĩla nĩkomanĩte nayo, mũno mũno mayuthi. Asu mũno mũno matũmĩaa trust kana mĩvĩla. Ĩsu nĩyo mathooangaa. Na asee aa angĩ kwambĩĩsya twasye myaka 50s, asu mũno mũno metũmĩangaa trust. Kĩla matũmĩaa nĩ mathooaa syĩndũ sya kwĩthima, makambe kwĩthima mbee, mamanye ũima wa mwĩĩ. Ethĩwa mena andũ ma ũshuku kana andũ, ethĩwa mũndũ nĩwakwata mũnyanyae ũtomwamini. Jacqueline ĩweta viasala wa syĩndũ sya kwĩthima ũima wa mwĩĩ, na mũno ũwau wa mũthelo, syĩthĩĩtwe syĩ na athoi aingĩ, na mũno amũika, o tondũ ũkũelesya. Flow ya andũ ya kũkua contraceptives ta ii imwe sya kwĩthima ũkimwi kana ũima wa mwĩĩ nĩsyendaa. Kwa mũthenya no nĩte o ta strip itano, kana o thanthatũ, kana o 10, ĩla kwĩ na andũ mengĩ. Na ino ingĩ ta mĩvĩla kana trust, isu nĩsyendaa kwa wingĩ mũno. O na kwa mwei no nĩte o pakiti o ta itano. Kwa ũkuvĩ nĩnonaa andũ nĩmesũvĩte, mengĩ mena kĩkĩo, na nĩmendee kũthooa syĩndũ isu sya kwĩkĩnga na mowau. Ĩngĩ ndakĩtalĩ ũũ nĩwaweta, ĩtina wa kũtwaĩsya ĩseso ĩĩ, ethĩwa ũmwe nĩwakwatĩkana na ũwau wĩ mũisyo wa mũthelo, nũmũnengae maelesyo ma ũndũ kwĩyĩkalya na kwĩtĩkĩla na mosũngĩo asu vamwe na nzĩa sya ũndũ ũtonya kũendeea na mwĩkalĩle wake wa kĩla mũthenya atekwĩkĩa ene nthĩ ala angĩ mũisyonĩ wa mowau na mũno wa mũthelo. Twathima mũndũ twethĩa e naw'o, mbee twambaa ũmũnenga kĩndũ kĩtawa counseling. Nĩtũmũkanzoeaa na tũimũtavya syĩndũ ila, maũndũ ala waĩlĩte kwĩka. Tũimwĩa ethĩe na partner wake, kĩndũ kya mbee partner wake akambe kũthimwa, asisye ũima wake, na ethĩa onake nĩ mũwau, nake aĩlĩte kĩndũ kya mbee athi, mathi sivitalĩ, ta sivitalĩ nene wa Kitui County Referral Hospital, ĩngĩ mathimwe me elĩ, yaani methĩe na second testing, methĩe me sure kana me naw'o, na mathi, methĩwa me naw'o, maĩlĩte kwambĩĩsya ndawa immediately. Na kũendeea, maiendeea either kũtũmĩa mĩvĩla nĩ kenda mekakwatye andũ ala angĩ mowau. Aingĩ nĩmethĩĩtwe meyumĩlya kũthimwa ũima wa mwĩĩ, na mendee na kũthimwa. Amwe moo nĩmokaa, mayũkĩa kũthimwa ũkimwi. Mũika nĩwĩyumĩlĩtye mũno between 20 years to 35. Nĩmeyumĩlĩtye mũno kũthimwa ũima wao wa mwĩĩ. Nayo silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa wa ũima wa mwene nthĩ na ũiiti nĩwetie iwango sya ũwau wa mũthelo vaa kauntinĩ ya Kitui nũtheete kwa iwango sya ĩũlũ kuma mwakanĩ wa 2018, vala minista wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Ruth Koki, ũwetie ngwatanĩo ya silikalĩ ya kaunti ya Kitui na makundi mate ma kĩsilikalĩ kuma nthĩ sya nza na ala methĩĩtwe mainengana ũtethyo wĩ ilovia silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui kũtetheesya kũkitana na kũnyaĩĩka kwa ũwau wa mũthelo ũtethetye vanene kũola ũwau wa mũthelo kauntinĩ ya Kitui. Ta andũ ala mokwatwa nĩ ũwau wa HIV nĩmanyivĩte. O tũendee twasisya kuma mwakanĩ wa 2018 kũkovika vala twĩ oyu. Na twĩneenany'a namo, nĩtwĩthĩĩtwe pia twĩneenany'a kana mũradi ũũ nĩmothi support yoo ĩnyivĩte, na kũu kaunti nĩyaanĩwe kwongeleela kana kũkwatĩĩa mũradi mũnango mbee wa ũndũ tũneethĩe tũkwatĩĩe. Na kũu ve komitii ĩkaseũvetw'e nĩ kana makwatĩĩe ĩvinda ĩĩ. Ĩvindanĩ ĩĩ, kaunti ĩkwendeea kwongeleela kĩ-mbesa na syĩndũ ila ingĩ ta athũkũmi mũradinĩ wa HIV, na twĩthĩa tũkwenda kwona kana maũndũ ala twaachivĩte, vaingwa twana tũũsyawa twĩ na ũwau wa HIV, na andũ ala mokwatwa nĩ HIV ĩvindanĩ ĩno nĩmanyivaa, na andũ ala methĩwa me na HIV nĩmaendee kũkwata ũiiti ũla waĩlĩte. Ĩngĩ, minista nũwetie o na kwĩthĩa makundi aa mate ma kĩsilikalĩ mawetie kũola ũtethyo ũla mananenga silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩmambĩĩsye kũseũvya komitii mwanya ĩla ĩkwĩthĩa ĩithũkũma kũtetheesya kũkitana na ũwau wa mũthelo. Yu silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩna matakĩtalĩ 2470 ma ndũanĩ ala meũtetheesya ene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ kwĩsũvĩanĩa na ũwau wĩvo wa mũthelo kĩeleelonĩ kya kũola iwango sya ũwau wa mũthelo vaa Kitui. Twĩna community health volunteers 2470 kĩla village, nũndũ twĩna village 247, tũkethĩawa na community health volunteers 10. Ũũ nĩ mũradi wambĩĩe tene, ĩla ĩngĩ Doctor Julius Malombe wee gavana, lakini wavika o vandũ ũnamba kũũngama. Lakini ĩla ũsyokie, mũradi ũsu nũsyokie ĩngĩ nĩ kana wĩthĩe nĩwatethya andũ maitũ. Na kwoou isu nĩ syĩndũ imwe methĩaa meesisya nĩ kana andũ maitũ methĩe nĩmosomethw'a maũndũ ma kũthi kwĩthima, mamanye status syoo, mũndũ amanye ena HIV kana nde nayo. Mũvea nĩtũnakwatie mbesa ila syũkie kuma January, kuma ila ĩkwĩtwa government to government funding from the US government to county government of Kitui, ila tũkwatie 110,000 US dollars. Na isu tũvanĩie twĩitũmĩa kwa sub county ĩmwe, ĩla nĩ Kitui West, kwĩ manage, kũ program HIV vau. Na twĩthĩa twĩmeja mũno, ĩsethĩa nĩtwa strengthen ĩ system. Ĩsethĩa engagement ĩsu as chaired ya Public Service Board, ĩtwamete board. Stakeholders engagement ĩsethĩa nĩmaelewa nĩ kyaũ, this journey we are talking about, nĩ kyaũ kĩla tũneenea, na ĩkĩsethĩa nĩ me part ya discussion yitũ. Silikalĩ ĩkĩyũmbany'a kũkitana na ũwau wĩ mũisyo wa mũthelo va nthĩ ya Kenya na nthĩnĩ wa kaunti, we mũsyaĩĩsya wĩna kĩanda kya kwĩsũvĩa na kũmanya ũima waku wa mwĩĩ. Preventing, detecting and responding to disease threats. Livoti ĩĩ yombanywa na kwetwa kwaku ninye Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũndũ Onesmus Kyalo kwa ngewa ĩsu, na ĩla nĩyo ĩkũtũtwaa ũthyũmũonĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. The Agricultural Society of Kenya, kana ASK, kwĩsĩla kwa mwene kĩvĩla ũvonge wa Masaku ũthokya we mwĩkali wa kaunti ya Masaku, vamwe na kaunti ila ithengeanĩe na Kenya kwa ũthanthau nthĩnĩ wa mawonany'o kĩvathũkany'o. Mawonany'o aa makatwaiwe kĩwanzanĩ kya The Machakos Showground kwambĩĩa Wakatatũ wa matukũ 7 nginya Wathanthatũ wa matukũ 10, mwai wa thanthatũ mwakanĩ ũũ wa 2023. Ene ianda mbee wa 150 kuma sectors kĩvathũkany'o ta ũĩmi, ũseũvya wa syĩndũ kana manufacturing, nyũmba kana housing, viasala nini na ila siendee na kũkĩla, maũndũ ma vengi, mĩvĩa ya wanda na ene, hospitality, kĩsomo, vamwe na wonany'o wa maũndũ angĩ ma ũtũĩka wa matukũ aa. Ene ianda nthĩnĩ wa mawonany'o asu mekwatĩw'a kwĩyandĩkĩthya kũvikĩa Wakelĩ wa matukũ 6, mwai wa thanthatũ mwakanĩ ũũ wa 2023, kwa kwĩyandĩkĩthya mĩtandaonĩ lika nthĩnĩ wa website ya mũvea ũsu ĩla nĩ www.ask.co.ke kana machakos@ask.co.ke, kana ũkũne simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0714158954. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye ĩmwe. Mũsumbĩ William Ruto kwĩ ũmũnthĩ nĩ wathingĩlĩla kana nũkũthĩnĩkĩa vata wa thĩna wa mawĩa katĩ wa amũika na thĩna ũla ũendee na kwongeleka kwa vanene va nthĩ ya Kenya. Aneena ĩvinda ya kyathĩ kya ũthaithi kĩla kyatwaĩiw'a sukulunĩ wa imwana wa Isiolo. Boni Mũtĩsya nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. William Ruto aineenea kyathĩnĩ kya mboya sukulunĩ wa imwana kũya Isiolo, athingĩlĩla kana silikalĩ ya Kenya yĩ masembanĩ ma kũmina ũnyivu wa mawĩa na kũola thĩna ũla wĩthĩĩtwe vo wa kũmanthĩa amũika ũndũ wa kwĩka. Tuko na vijana wengi hapa Isiolo, mumesikia. Vijana wengi wanahangaika na madawa ya kulevya. Vijana wengi wanahangaika na ulevi. Tatizo kubwa ni kwa sababu tuko na vijana milioni 5 Kenya Hawana ajira, hawana biashara, hawana mpango yeyote. Na ndio mimi nawauliza Wakenya, we must be deliberate, we must be intentional. Kenda vethĩwe na kũendeea nesa nthĩnĩ wa nthĩ ya Kenya, Ruto aweta kana no nginya vethĩwe na maũndũ na mĩvango mbaĩlu ya kũkĩlya ũkwati wa nthĩ ya Kenya, kũkwata mbau amũika kwa yu ala maendee na kwĩana. About creating jobs for the millions of young people, those who are at home already, and the ones who join them every year, almost 800,000, they join people in the labor market. Yet, there is no credible plan on how to create jobs. I want to tell the people of Kenya, for the first time, we have an intentional, coherent, credible plan for making sure that we organize our economy in such a manner that it is going to create jobs for the millions of our young people. Yu aweta kana nũkũtwaĩsya syĩkalo na atongoi ma mbunge nene kũneenanĩsya ũndũ maũndũ ma kĩ-mĩkũmũkanĩlye matonya ũvika isionĩ syonthe sya ndũanĩ vaa Kenya, kũtetheesya aingĩ amũika kũthũkũma na nzĩa sya mĩtandao kana sya matukũ aya. Tumepanga mambo ya digital jobs. Nitaketi chini na wabunge on Tuesday. Na on Tuesday, mimi naketi chini na wabunge, tukubaliane na wao vile tutapanga mambo ya ICT hubs in every ward in Kenya, ndio tupange vijana wetu na digital jobs. Tumekubaliana na magavana, Gavana Guyo akiwa hapa, tumekubaliana agricultural and industrial parks in every county. Tumekubaliana markets in every constituency, so that tufanye aggregation, baadaye tufanye storage, tufanye value addition, tufanye agro processing, tufanye manufacturing, tuongeze dhamana kwa mazao yetu na tupange ajira ya vijana wa Kenya. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, President Ruto nĩwatetea mũno mũvango wa silikalĩ kana Akenya ala mena mĩsaala makatilawa kĩlungu kya 3 ĩũlũ wa 100 kwĩkĩa ilovia ithi nthĩnĩ wa kĩnandũ kya waki wa nyũmba. Kĩla waweta amũika milioni 1 makakwata mawĩa kĩla mwaka nthĩnĩ wa nyũmba ila syĩkwĩthĩwa iyakwa nĩ silikalĩ. Mũlati kana mũvango wa nyũmba ila Akenya matonya ũthooa na mbesa nini syambĩĩw'e nĩ mũsumbĩ ũthũmũĩe wĩa President Uhuru Kenyatta nthĩnĩ wa mũvango wake wa agenda inya nene sya ũthũkũmi vaa Kenya. Ũu ĩtina wendekethyo ũla waĩ vo nĩ kana athũkũmi onthe maĩlĩte kũtilwa kĩlungu kya 1.5 ĩũlũ wa 100 mĩsaalanĩ yoo kũtetheesya nthĩnĩ wa kĩnandũ kya waki ũyũ wa nyũmba, ũndũ ũla wavikie kũũngamw'a nĩ koti wa ũandĩkani na ũthũkũmi mwakanĩ wa 2018. Atĩ ĩkoani ĩla yavikie na ũsukumwa kwoo nĩ mũvea wa ũandĩkani na ũtandĩthya kana ngwatanĩo ya COTU. Tumekubaliana vile vile kwa program ya housing ambayo tulianzisha 2018, lakini ilikwama katikati, na tumekubaliana this year, sisi wote ambao tuko na nafasi ya ajira, pia tutachangia kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wa Kenya ambao hawana ajira, kupitia kwa program ya housing, tutapanga ajira milioni 1 every year katika taifa letu la Kenya kwa mpango ya housing katika taifa letu. Na ndio mimi nataka niwaulize, hii budget tumetengeneza, tumetengeneza na makini sana, because we must sort out the challenge of unemployment in Kenya once and for all, and we must have a credible, intentional, practical plan on how to deal with unemployment. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Asyai mena kĩanda kĩnene kũtaa syana syoo na kũsyony'a mĩtuo ĩla yaĩlĩte nĩ kana kũĩkĩĩthya ũnĩ wa syana ii nĩwaĩla. Ũu nĩ kwĩanana na ovisa ũla ũngamĩte maũndũ ma syana sub-kauntinĩ ya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, Stephen Njenga, na ũla aineena na andĩki ma maũvoo wenda asyai kũvatha ĩvinda yoo kwony'a syana syoo nzĩa ĩla yaĩlĩte na kũeka kũlekeelya kĩvalũa kĩĩ kwa alimũ me oka. Ken Mũlinge nũkũtũelesya. Aineena na andĩki ma maũvoo, Njenga nĩwendaa asyai kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kwĩkony'a maũndũnĩ ma kwony'a syana syoo mwolooto ũla waĩlĩte kĩsomonĩ vamwe na mĩtuo. Aiweta ta mena kĩanda kĩnene kwĩka kĩĩ kwa kũnenga amanyĩw'a aa mawĩthyũlũlũko maĩlu ma kũsoma me mĩsyĩ na ũngĩ kũmata. Wazazi, ningetaka kuambia msiogope watoto. Maana watoto wamekuwa wakubwa, wamekuwa na kimo kikubwa. Wewe unafikiria yule mtoto anaelewa. Kumbe huyo mtoto hakuna kitu anajua. Kwa hivyo ni shughuli yako mzazi. Ni kazi yako mzazi kuweza kusaidia yule mtoto, kuhamasisha yule mtoto ili aweze kukaa vile inavyotakikana. Na ile kitu inaweza kumweka pale nyumbani, sio kazi peke yake ya nyumbani, lakini pia umkumbushe ya kwamba pia masomo aendelee nayo akiwa pale nyumbani, maana akiacha ile masomo atakuja kusahau na kujiingiza katika mambo ambayo sio mazuri, ambayo itamletea maneno mengine ambayo haitamsaidia maishani. Njenga ĩngĩ ĩweta ũthũkũmi wa vakuvĩ katĩ wa silikalĩ ya katĩ na mĩvĩa ĩngĩ kĩvathũkany'o ta kũkũnĩte njeki kaũ wa kũkitana na syĩko sya kũthamaw'a kĩmĩvaĩ kwa vanene. Tukikutana pamoja, tunapata zile habari, tunazileta pamoja na tunajua vile tunaweza, tunatengeneza jinsi ama mbinu ya kuweza kuhamasisha mambo ya watoto katika sub-county yetu. Kwĩkĩthya kĩĩ nĩ kyaĩla kĩsionĩ kĩĩ, Njenga ayumbũla ta methĩĩtwe mena ũthũkũmi wa vakuvĩ na maovisa kĩvathũkany'o isionĩ sya ndũanĩ, maovisa ala makũnaa livoti syĩ kawaita ii syakĩtĩka mũno kwa syana na amwaitũ. Na ĩngĩ kwĩkĩa kĩthito kũĩkĩĩthya kana ala syamekũmbĩla nĩmakwata aki. Cases ama habari ya udhulumiaji ya watoto ikiletwa kwao, hawa ndio wanatupatia hiyo habari. Hawa ndio wamekuwa wamepata mafunzo hata ya kuweza kufanya ile kitu inaitwa reporting ama kuleta habari kwa hospitali ama kwa polisi wakati mtoto amedhulumiwa. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩsĩla mũvea wa ũĩmi na indo nĩyambĩĩsye mawĩyũmbanĩsyo ma mĩthenya ĩtatũ ya mawonany'o ma maũndũ ma ũĩmi na ũĩthya wa indo ala makatwaĩwa kĩwanzanĩ kya mawonany'o kya Ithookwe kĩla kĩ Kyangwĩthya ya ũthũĩlonĩ wa sua Kitui kya katĩ mwainĩ wa mũonza. Ũumbũlwa nĩ minista wa ũĩmi silikalĩnĩ ya Kitui Stephen Kĩmwele, na vala waweta mawonany'o aa mavanĩte kũtethya vanene aĩmi, vala silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩkũete ataalamu ma ũĩmi na ũĩthya wa indo mĩthenya ĩsu ya mawonany'o kũmavundĩsya aĩmi kauntinĩ ya Kitui na nzĩa sya ũĩmi na ũĩthya wa indo. Onesmus Kyalo nĩwaneenany'a namo na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Silikalĩ ya kaunti ya Kitui ungu wa mũvea wa ũĩmi na ũĩthya wa indo no yĩendee na kwĩyũmbanĩsya mĩthenya ĩtatũ ya mawonany'o ma maũndũ ma ũĩmi na ũĩthya wa indo. Katĩ wa maũndũ angĩ ala mavanĩwe kũtwaĩwa mwei wa mũonza, ũũ wawetwa nĩ minista wa ũĩmi na ũĩthya wa indo silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui Stephen Mbaya Kĩmwele kavindanĩ kala watambũka kĩwanzanĩ kya mawonany'o kya Ithookwe kĩla kĩ Kyangwĩthya ũthũĩlonĩ wa sua vaa Kitui kya katĩ, vala ĩseso yĩkatwaĩwa kũthũima ũndũ mawĩyũmbanĩsyo ma mawonany'o aa maendee. Aineena na andĩki ma maũvoo, Kĩmwele nĩwaweta kana aĩmi makatetheka vanene na maũvundĩsyo aa vala waweta mũvea wa ũĩmi ũkete ataalamu kũmavundĩsya maũndũ ma nĩma. Nooka vaa agricultural show ĩla yĩkaa Kitui Ithookwe kũsũva ũndũ kwendee. Nenda ũtavya mwene wa nzĩ wa Kitui kana o kwana nũndũ ngavana Doctor Julius Makau Malombo athanie ĩla ĩvinda wa kampeni ya, nĩwaisye aka revive agricultural show. Na nĩna ũtanu kũtavya andũ ma Kitui kana nzama ĩno ya agricultural show nĩendee, na mĩvango yonthe nĩendee, ĩthĩe nĩtokĩlya agricultural show. Ĩngĩ Kĩmwele nĩwaweta kana mawonany'o aa makatetheesya vanene kũkĩlya ũtandĩthya vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, aikũlya akũni ma viasala mĩthenya ĩĩ kwĩkony'a nthĩnĩ wa walany'o ũũ. Mũka aĩmi mwamanya the new farming methods, the technologies ila sya kĩsasa. Kũu kũkethĩla na maũndũ maingĩ ma kwonany'a ma kĩbiashara. Kĩbiashara kũkethĩla kwona biashara monthe nĩmaketha metĩtwe kũu ĩthĩle nĩmalilikana na biashara angĩ na mamanya ũusya wa syĩndũ tũsikusya. Pia tũkethĩla na ũvoo wa indo, ũndũ twaĩle kũia indo sitũ, ũndũ syaĩle kũsũvĩwa, na masomo monthe ma kĩvathũkany'o. Na nĩtũthoketye group syĩ kĩvathũkany'o ithĩe nĩsyoka katika agricultural show yitũ. Nĩtũthoketye companies mbingĩ sya Kenya, na nĩ mbingĩ ila syandĩkĩte mavalũa syĩkwasya nĩsyũkĩte. Kwoou tũkũlya pia andũ ala monthe makwenda kwĩthwa vamwe na ithuĩ. Ona wĩ o vo nĩwamenda aĩmi namo kwĩkĩĩthya nĩmakwata mbau ĩvuso ĩĩ ĩtina wa kwĩthĩa mawonany'o ma mũthya vaa Kitui meekiwe mwakanĩ wa 2016 ũtongoinĩ wa ngavana wa mbee wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, na yu aĩmi no meyumĩlilye. Agricultural show ĩĩ andũ mauma, makuma vaa Kitui, angĩ maume Makueni, angĩ maume Masakũ, na maume Kenya yonthe. Andũ ma Kitui, ona ala me vaa town, ana biashara, na ausya monthe ma nyama, ma ngũkũ, motelinĩ, ĩvinda yĩĩ ya agricultural show, mũkethĩĩla na ũkwati wĩ ĩũlangũ, nũndũ andũ makoka malike nyũmbanĩ syenyu, mũsye lĩu wenyu. Kũu nĩ ĩvuso mũthokie aeni ala makũka, na mũmonia kĩla Kitui, talent ila sya Kitui nasyo, na syĩndũ ila syĩ nasyo. Na tũkũlya akina mama aya mekũya mũsyĩ, na andũ ala makiaa mosũ ala ma traditional, mbĩthĩ, nzenga, kyaũ, mete kũu ĩthĩle nĩmatandĩthya, na ĩthĩle nĩmonania maũndũ ala mekaa. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩ Onesmus Kyalo. Maovisa ma ũsesei kũya Nguni Mwingĩ ya Katĩ nĩmatũla mũtĩ kwa kĩla kĩwetwa ta ũleelu wĩanĩ woo. Ũu wĩũka ĩtina wa nyũmba ya mũtetheesya ũmwe wa MCA kũvĩvw'a. Maũvoo meweta kana ũnyivu wa mũuo nũendee na kwĩkathĩĩa kwa vanene kĩsionĩ kĩu. Lina Mũsangi nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Oneena ĩtina wa tambũka mũsyĩnĩ wa mũtetheesya wake na ũla ũnaminie kũvĩvĩsw'a nyũmba yake nĩ nzangili itesĩkĩe sokonĩ wa Ũkasĩ wodinĩ ĩĩ, MCA ũũ Jeremiah Mũtũa nĩwatũla mũtĩ maovisa ma ũsesei kwa kĩla waweta ta vena ũvungũlu wa mũuo kĩsionĩ kĩĩ. Nyũmba ĩno yĩũvĩvw'a, na andũ asu moong'ea ĩmaanisya nĩmakuie time. Na ũkethĩwa vaĩ na patrol, ndwĩthĩa kĩndũ kĩĩ kĩekĩka. Kwoou Ũkasĩ Police Station, OCS, nĩ lazima ekĩe patrol very effective ĩkũthũkũma vana Ũkasĩ. Ene nzĩ kyana nũkie namo, na masya, ngalĩ ya polisi yũngamaa vano junction. Only yeteele maloli ma makaa ala maumĩte Kamũlũyũnĩ kana makuma Sosoma, maybe maneene namo, lakini ti kũnenge community ya Ũkasĩ security. So what we are saying is, patrol ya Ũkasĩ nĩthĩwe effective. Ĩngĩ nĩwaweta kana vai mũsilĩlwa o na ũmwe wĩkĩĩtwe mbĩnĩ kumana na kĩko kĩĩ, ndeto ila syakwatwa mbau nĩ amwe ma ene nzĩ. Wa kwĩna suspect. Na suspect ndwĩ wa ĩ nĩ ũwĩkie, lakini andũ nĩmokũshuku. Na report nĩ yakũnw'e volisi. What we expect is volisi wamina kũnengwa report, kĩndũ kya mbee waĩle kũsummon suspect. Ti kwanza kwona suspect otembea o town tu, otembea o town, otembea o town. Na ve kĩndũ wakũlw'a. Ĩĩ, kwa kĩtumi kĩu volisi nĩyaĩle kũnenga a lot of explanation why suspect atokũlw'a mokũlyo, nĩkwĩthĩwa nũkũshukiwa nĩ ene nzĩ. Vu volisi nĩthĩwe ĩ serious, na ĩkwĩta suspect ĩmũkũlye mokũlyo. Na kuma ĩla nyũmba ĩno yavĩe, twĩnesa kwona kĩko kĩmwe kĩũtwonethya kana ũkweli nĩtũũtetheka, nũndũ nĩvaĩlĩte kwĩthĩwa ve andũ makwatiwe ala suspect, ũkethĩa nĩmaendee na kũojwa. Yu nĩsũanĩa ngwasya o na nyie nĩkoma ngũtelema, nũndũ o nakwa no kũkilyĩ kũkya ũnĩ ũkethĩa nakwa nĩvĩvĩsw'e. Mũtũa nĩwakũlya mũvĩa wa Urban Development kauntinĩ ĩĩ ya Kitui yose ĩtambya ya mĩtũkĩ ya kwĩkĩa mataa sokonĩ ũũ nĩ kenda kũolanga syĩko sya ũsangili ta ũũ. Executive, and especially department ya urban development, with a lot of urgency, Ũkasĩ town nĩtũkwenda street lighting. Nĩtwĩsĩ kana nĩ budget twendee katika negotiation time. Tũneena vaa tũ adjust budget ya mwaka wa 2023, 2024. Lakini before then, with a lot of emergency, Ũkasĩ tũkwenda street lighting. Side ĩĩ ethĩwa kwĩna kĩvindu, na vaa nyũmba ĩvĩe, vena kĩvindu kingĩ pi. No ketha mataa nĩmanakanĩte, wĩthe tũnamanyia ala manavĩvisye. So we need that one very urgent. Nĩwongela kana nĩvethĩĩtwe na syĩko ingĩ sya kwananga malĩ ya mwene nzĩ o vala wathingĩlĩle kana maovisa ma ũsesei kĩsionĩ kĩĩ ta maleelete wĩanĩ woo. Mũndũ ũka na kavyũ otonye tangi, kĩkwanzĩa kwĩta kĩw'ũ, na mũndũ ũsu ũsemba othi. Yani uuni, wanangĩko mwingĩ wendee town, na twĩna polisi, ana mele kũsũvĩa ene nzĩ, na meũtũsũvĩa. Nĩ lazima methwe me serious. So requested KPLC, kana Kenya Power, matũnenge report yo. Tũmanye kana nĩ stima ĩnavĩvisye kana ti stima ĩnavĩvisye. Tũikwenda kwĩthĩwa twĩ na doubt anyway. Brian Nzambu oneena na kameme kaa nĩwaweta kana kumana na wanangĩko ũũ, kwatie wasyo wa mbee wa silingi 800,000. Kwatie ripoti ĩĩ nĩ Kitui kana nyũmba yakwa nĩ mũsyĩ wakwa nũkwatisye mwaki na andũ matesĩkĩe, na ĩla nakwatie ripoti ĩsu nĩnaumie Kitui na nooka na na confirm kweli nyũmba nĩvĩvisw'e na naasya syĩndũ mbingĩ ila syĩ na close to 800,000 na naripotie volisi. Nethĩie andũ ma kwitũ maripotie na na follow up. Na issue ĩna DCI and we are following up twone kana tũkwata justice. Marianne Muli ũkwata mbau ũneeni wake nĩwakũlya serikali ĩkĩĩthye kana esilĩlwa aa nĩmekĩwa mbĩnĩ. Twĩna kyeva kĩnene mũno nĩ kwĩthĩa mũsyĩ witũ nũvĩviswe na syĩndũ sitũ ila syĩ vau nthĩnĩ, nginya ona ngũa. Oyu tũneena twĩ vandũ tũkoma, ona ngũa sya kwĩkĩa yu mũkona twĩkĩte twĩnengwa kũu na atũi. Kũu nĩ ũndũ wĩ na woo mũno, na nĩtũkũlya silikalĩ yoseleele ũndũ ũsu kwa mĩtũkĩ, nĩ kenda tũkwate justice. Na mũndũ wa kwĩka kĩndũ kĩu ti mũndũ wa kwĩkalany'a vamwe naitũ. Ũsu nĩ mũndũ mũthũku mũno. Ona ũsu nĩ mũaani kwa ũkuvĩ. Kũwĩw'e vaasa naitũ nĩ kana tũsũvĩe kĩsio kĩke na tũkĩkala twĩ na wia, ona ĩla twĩ mũsyĩ ũkĩthĩa twĩkoma nesa na mũuo. Kũu silikalĩ ĩkalate mĩtũkĩ tũkwate ripoti. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma sokonĩ wa Ũkasĩ, wodinĩ ya Ngũnĩ Mwingĩ ya katĩ kaũndĩnĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu ya Lina Mũsangi nĩyo ĩkũtũvikya mũthya wa Vilingi wa Maũvoo mwendonĩ wa saa 3. Nĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũtw'a kũsakũa kwĩthĩwa waendana naitũ kuma ĩla twambĩĩe. Sharon Ndinda atwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko, na mũvea mwanya kwa onthe ala maĩlya Vilingi wa Maũvoo. Yu nĩũtia mokonĩ make Erastus Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, kĩwĩoo kĩseo. Ĩno nĩ Mũtongoi.